izolo yazi nalana belapha aphezulu singamanqina aphezulu man nama nawe man kawubona man Bonile fethu. sama siyichupa sathi amanqina aphezulu sala livuka ngizo usibonile nawe mas Ya fethu andakwazi ngapha. Andakwazi. Bamba. I-veg. Ngixolele. Kwena ngicela manje. Jonga sabamba amazambane, sabamba i-carrots. Jonga qoma haya siqonda indinapha onsithi. Wafika. Sikaninke jonga fena beke i-veg phakathi kwetafini. Wathi walethi yabo yinto ngomnene wami uthafumana apha athi hayi lo story. Lo story. kumana Xelela. Buza jonga. Kalona ngicalele. Jonga fonela police. Ngoba yo. Xa police afike endlini kwani. wala Anibahamba bo. Xa kuba indimi. Umuke ezandleni. Aphuma konthethe. Exelela. Xa kodwa. Afi halilelo. Sibona kule ndawo. Ngikhabe kuza lasejele yali. yamavili akashayinayo Yangensimbi ayinsimbi. elifanele lakho man Yalo nangesidwa abangala. Aya sedinyeni. Le ndawo. Le ndawo. egasi Ngixelela. gada singcondo amagada Afet man paphel kwami. Mama chita man lenze lezolo le man bon. Sashiya machita man waya biziwe ngolethu ba. Phela 10 kumke Unyukile. Hayiva kahle le. Ngixelela. Kunofikanga. mpukane man izolo That's why ngingavuma. Wena musi. Kangatsho ungene ejele. Ngiyobalekile wakhathi wapha Ayile indawo. mpuka nina bikakapha endlebeni ungenile ngena Balekile. kundini Banjani man? ngishile izandla Sekungiva imani chita. Yo. Mina ngoba sewajita. Yo. ngishiya ngishiya Rafethu. Amkile machita. You forget you what for din. Forget you for our time of it. Already guys, and like subscribe, comment click the notification button that's all. Thank you for watching.